Syedara lôn, dua bintang filem komedi Aceh, Bang Joni Abdul Hadi dan Bang Talib Syukri, Kamis 3 September 2020 sore berkunjung ke Gedung Harian Serambi Indonesia di Meunasah Manyang, Pagar Air, Ingin Jaya, Aceh Besar. Kedatangan dua bintang utama filem komedi legendaris Aceh, Empang Breuh ini disambut oleh pemimpin redaksi Harian Serambi Indonesia Group, Zainal Arifin M Nur, beserta jajaran redaksi. Ai agen tu, agen ijak bak geutanyoe, peugah jih toke. Watèe tatanyong teuh péng, teuh 15 péng. Hana, jih melalui keu ureueng laén lom. Mangkon ka hanjeuet teupeugah. Karena meunyoe yum tu, meuseu tapeugah yum 40 juta, keu jih 20 ilèe. Barang ata geutanyoe. Ka keu jih ilèe 20. Mangkon ka kon laju. Di kantor Serambi Indonesia, Bang Joni dan Bang Talib berbincang-bincang santai dengan awak redaksi di newsroom Serambi Indonesia. Aceh sekarang menghentikan ekspor pae. Bisa jadi. Pae dengan Covid ya. Ya. Hanjeuet iba pae ya. Padahai ubat nyan keu jih cit. Ubat nyan keu pae. Ubat nyan ata lam pae keu nyan cit, jeuet cit. Keu nyan peue? Keu ubat-ubat peunyakét nyan dum. Tanya. Mengongom ada jelas je. Kalau peugah, meupeugah beujeulaih. Kedatangan Bang Joni dan Bang Talib ke kantor Serambi Indonesia ini disiarkan langsung melalui laman Facebook serambinews.com. Oh ya, oh, ka peugah. Jinoe ka hana lé, ka peugah beutôi lôn hana lé ka. Selain berbincang dengan awak redaksi, Bang Joni dan Bang Talib juga melakukan aksi-aksi kocak yang mengundang gelak tawa. Filem, gimana mak filem ni? Main filem mantong. Main filem tetap. Nah, main filem tetap. Cuma untuk Aksi kedua bintang komedi Aceh ini juga mendapat sambutan hangat para warganet yang menonton siaran langsung melalui Facebook serambinews.com. Nah, jadi kamoe peugöt filem-filem pendek. Nyan tiep buleuen na. Filem pendek hana komersial. Hana, bak keunan buleuen, hana komersial. Oh, nah. Itu pe bayu tu. Man jak main-main mantong ron, hana bayu apa. Bayu lah. Oh, bayu. Mana ada tim hana bayu. Eh? Nyoe banda bubuet tu. Nyoe tinggai pat, tinggai pat. Tinggai di Glai di. Kai buet Glai, Glai tinggai banda tiat. Kan Oh, kampung asli. Kampung ron pat. Ilôn kampung asli di Lhokseumawe. Lhokseumawe. Nyan serius ke? Serius memang. Di Lhokseumawe. Kan di bunoe kan serius. Ayo, kutanyong, ada kutanyong pae, pae, bunoe kutanyong serius, man ron jaweueb, ha, serius. Nyan agak. Nyan keu nyan. Jadi kampung asli lôn di Lhokseumawe di Kandang. Nan? Aluawe desa. Nan asli, nan asli. Nan asli Syukri. Syukri. Ah, Bang Imran, nan asli Syukri, kon Bang Talib. Ha, Bang Talib alias dalam filem. AKA Bang Talib tadi, ya. Syukri, ya. Ya. Kon Bang Talib, ah. Kon. Bang mesti hei-hei ni ureueng tu Bang Talib, Bang Talib, hei tu, ah. Ya, tetap payah tangi ngon nanya hantai hei lé nan droe tu. Ilôn dari kampung jareueng ureueng hei nan droe dulu. Di Aluawe. Ada ilhok pi jareueng. Eh, Bang Talib. Ah, Bang Talib. Ya, nah kan? Oke, Bang Joni cit dah. Bang Joni tapi lah, ya, kayak tu sama nah, Abdul Hadi. Tapi biar droe ni asli memang. Ha, ilôn memang getah tertutup that, ha. Sama Talib, ya. Memang cocok that karena Memang cocok, karena tuléh juga cu ke. Nan Fata Morgana. Ya. Dia namanya leumo-leumo nyan pi Fata Morgana. Ha, lagi apa? Ha, kan? Lé nyan, ni apa lama? Firman Parker, ah. Salam untuk Bang Talib dan Bang Joni dari Kuala Lumpur lah. Oh. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur empat nak peugah siapa Bang Talib? Kuala Lumpur nyan Kuala Lumpur adalah ibu kota Banyak dari warganet itu mengaku sebagai warga Aceh di Malaysia dan mereka kangen dengan aksi Bang Joni, Bang Talib, Haji Uma, Yusniar, dan para bintang Empang Breuh lainnya. Nyoe Kuala Lumpur adalah ibu kota negara Malaysia. Malaysia, Singapura. Kan toto dua. Enggak betul, tapi hana ibu kota negara, saboh ibu kota dua boh negara. Kan salah roh tanyoe. Ibu kota negara Malaysia Kuala Lumpur. Ya, betul lo. Duit tu. Kuala Lumpur ni. Anak tu dia kentang betul lo. Neupeugah abah, hana neupeugah abah. Iron, Iron neupeugah abah meunoe, yuk, meunoe. Ini betul, betul. Ya. Ka, bukan satu, dua, ya. Ai, meunyoe batuk neupeugah satu. Ah, ulang. Ulang lagi, ulang lagi. Meunyoe yuk batuk, Iron batuk. Ka, batuk, ah. Hei, jangan peugah. Ada nyang kureueng paih, kamoe lakée meu'ah. Meunyoe nyang paih pih, kamoe lakée meu'ah. Meunyoe nyang hana paih pih, kamoe lakée meu'ah cit. Ban lakée meu'ah. Baleh. Nah, kadang meunoe, paih bak ureueng nyoe, hana paih bak ureueng jih. Betul. Paih bak ureueng jih, hana paih ureueng jih. Jelas. Pakon hana paih, karena salah tapeugah. Salah tapeugah. Pakon salah tapeugah, karena geudeungoe geuhnyan hana Hana paih. Hana paih. Pakon hana paih? Sehingga karena salah tapeugah. Tapeugah. Ya. Meunyoe salah tapeugah, maka hana paih geudeungoe. Nah, itu. Jadi, saudara mandum nyang na di luwa nanggroe, bunoe di Qatar. Di Qatar. Di Kolombia. Kolombia. Qatar, Qatar nyang Timur Tengah. Qatar, Yaman, Arab Saudi. Timur Tengah. Tu. Ah, Timur Tengah. Daerah timur dengan tengah. Gobnyan ka Timur Tengah, tumpok tengah itu pun. Di kawasan nyan kan. Jadi, saudara mandum, nan mantong, leubeh-leubeh kureueng kamoe lakée meu'ah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu baru orang peugah. Hai, tengok tak kan dah peugah bawahnya lah. Ya, neupeugah, nah, neupeugah. Hai, kan nyawa wawancara meunoe peugah. Oh, nyawa. Dari Banda Aceh, Zainal Arifin, Serambi On TV.